Shalom Mamanginang. Selamat hari Minggu mah di kita salutna. Hurian itu hata masuk kata mah paminggota napatoluhon di bagasan sadarion alani taparade maroadu pikirata tapuji matu hata marende mahita siem buku ini nomor 10 itu ayat sada satro tu ayat tolu. Hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di porbadia na tumo palangit dohot tanoon amin ay ibana hapate anjara parmula ni nasa nadong natama do ibana tinatinogi honna torop anak tuasa ngapon padenggatun sud induk ni hangulo na sida mar hite-hite hapor suhon haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tangiang mahita ale Tuhan debata amani salut para sinirohaon nunga ditatap ho hami bang somon aidang manjua ho mangalion anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus utangan ni pardosa asa taonona haleon do ciak ni bagi sahat ro di haon na pinar silang setupahi hami maritehiti asini roham asa margogo hami dalam marbenget ni roha songon anak kahulungan ni rohami di akasi taonon asa marsangap buatmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot don di perbadia mar hite-hite hami amin marende maita Tangihon hamu mapatik ni debata di perminggota di bagasan sadarion ima natar surat di patik paupaton dohot lapatana songonon madidop patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon hari minggu dina onom ari ma ulah hamu nasa isuolonmu alai anggo ari papitoni ari paradianani Jahoba dewatam doi dan jadi mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisini huta halak pe namang ebati hutam, adina onom hari do, ditopa debata, langit do tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi, maradian do ibana di hari papitohoni, dibaheni do, umbahen di pasu-pasu debata Jahoba, hari paradian nai, jala di parpadiai, dia do lapatani, ondo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di bana asa unang tois rohata diajar nasihata ni debata ikon badia rohata ni debata di rohata jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot manggurohon ima sahatna atong ramang gidogogo mahita tu adupa ni debata lau mangulahon na hombar tu patik nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi amin marindi mahita Oh
Atau petina dosata nagodangi tu ado pandingir bata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sito panasa na adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jorma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami. Akan ulahami masite pangolsion nami di patikmu. Ima masite siang tubuh-tubuh ni rohan nami na roai. Nang siang pakateon nami na suture. Roh di pangolsion nami, di isap-isap ni rohan nami, nata masih tutudo na uhum hami ala ni dosa nami i, alai natar sosor bagido hami nuaeng ala ni i, asi maroham di hami ali di bata nami, pardengkan basa jala para siroha doho, ala ni anak holongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sesa mo dosa nami saluhut na, jala suruh matun di porbadia turohan nami be, asa tarbayan hami manguloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhanguluan nasora sudah, na pinar bagam-bagam, di akan na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringo tu asesani dosata, songonondo hatani Tuhan Jehovah, nunga pola upasisi aka mangalosim songon obun, jara songon obun manorob aka dosam, say mulak mahu tuau, ay au dosi paluaho, asangapon ma di debata na ligijang, amen. Marende wanita. Tabegema epistel mingguta sadarion ima natar surat di 2 Samuel bidu 22 mamuka sian ayat 44 sadro di ayat 51 laos tajahama maras monsoria di ayat 40 non rap mahita manjasa ende puji-pujian ni si Daud akup ni nunga di paluaho au siang parbada ni bangsoku nunga di pabangkit hoau gabi ihutani akka bangso parbegu gari bangso na hutanda mangoloi au merusdo akka anak ni pulik marga jala akka hitir nasida ruar siang patano batuan nasida debata do silon aka patubolon tuau do papatuhon aka bangso tuau di bawah ini pujiku mahu ari Jehovah di tengah-tengah ni aka bangso parbegu jala ende honoku maguarmu ayat 50 sadarap mahita manjasa ibana si patimbul aka hatuaon ni rajana jala ibana mambain asini roha tujol manang minahan nai
Tu si David do tu puna parnai ro di saleng lelengna ido sahatna martua do nat mangihon hatani debata jalan upeopsa amin marendi maita. Tindakon ma porsiautai songona hinitdakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibon rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima na tinubohon di si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sohabubuan ido tu hata na tumau na bernit di pangumuman ni silatus na mati tarpaja do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru na mulak mangolo di aru patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana payangula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditondi Porbadia jala adong sada uria nabadia uria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot asesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangurus sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora sudah amin. Tabigi makor ina Kamis.
Tabigi matikting di minggu ta sadarion. Selum titing namar ragam di tonga-tonga ni huriata nasa minggon Minggu 15 Februari 2026 Rumah wisada Guarni Minggu sadarion ima estomihi do topik minggu marsangap Yesus di atas dolok Romawi 2 namar ragam sada dadanak nasorang di hari Sabtu 31 Januari 2026 nunga di basa-basa hotu hatta sada danak bawa di keluarga Amang Boyko Johannes Pakpahan Inang Dina Yanyanti Pasaribu Sianwik Tulu Pulualu NRJ 2 Tulu sada onom sada hipas dodak danaki rap dohot natorasna 2 sakramen padidion nabadia di hari Minggu 22 Februari 2026 di Patupa Huriatta do padidion nabadia tuaka yanakon ni Huriatta di parmingguon pukul 10 sadawib pinangido ma tuaka natoras nanang mabuan dadanak terdiri asa pasahaton data nidak danak mabuat surat hatorangan sian situawik doh buku keluarga jemaat khusus tuakan nama buat dadanak buah baju manang anak pertama dibuat ma fotokopi akte pamasu-masuon pabagason manang akte pernikahan merguru terdiri di Patupa di Huriatta di hari Rabu 10 Februari 2026 pukul 10.05 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada patuluhon titing pabagason titing paduahon nang majalo pasu-pasu pabagason ma winner tongam mangiring siahaan anak niamang candi siahaan tubuh ni inang ida saurpe boru sinurat ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Sianwik Tulu Plusada dohot orwana lik yuling tari boru simanullang boru ni amang galung simanullang tubuh ni inang gerhana boru nababan ruas HKBP Sibolga Julu Resort Sibolga Sada Distrik Sia Sibolga Tapteng Nias Pertupolo di Patupa di hari Sabtu 21 Januari 2026 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 21 Februari 2026 nanengro di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Distrik 20 Banten masuk pukul 8 WIB B titing paduahon nang majalo pasu-pasu pabagas semua Abil Osario Suarez Sirait anak niamang Sahlim Sirait almarhum tubuh ni inang Mawar Suryani Shopping ruas HKBP Luban Hariara Resort Situluama Distrik Opatoba dohot Orwana Vera Yulia Tabunan boru niamang Situa Jackson Tabunan almarhum tubuh ni inang Flora Sianipar Sianwik Opat ruas HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota Distrik 20 Sada Banten Pertupolo di Patupa nah di hari Sabtu 7 Februari 2026 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu 21 Februari 2026 nanengro di HKBP Cengkareng Resort Cengkareng masuk pukul 8 WIB paupaton ruas Nataba Mamukka Sadarion Minggu 15 Februari 2026 Gewas Huriatta sama keluarga Amang Saputra Parmonangan Hariaja
Inang Septiani Raja Guguk, Rabdo dua halak yanakon, Nasida Rosian, GKPI Maruli Padang Sidempuan, Resort Maruli Padang Sidempuan, wilayah Onom, alamat Jalan Liu Baru, Borak nomor 8, Sian Uik Tolu Pulu Sada, NRJ 2 Onom Sada Walu Opak Sada. B. Amang Hernando Salomo Simorakir, Inang Ponela Jernita Panjaitan, Rabdo Tulu Halak Yanakon, Nasida Rosian HKBP Gading Serpong, Resort Serpong Distrik 21 Banten, alamat Komplek PAP 2, Jalan Biang Bintang, Blok A5 nomor 10 Tolu, Wik Tolu Pulu Sada, NRJ 2 Onom Sada Walu Opak 2. 5. Ruas Napida, Mamuka Sadarion, 15 Februari 2026, Nunga Pida Huria, keluarga Amang Jungjungan Pasaribu, Rabdo Sahalak Yanakon, Sian Uik 24, NRJ 04 Sadawalu, Pida tu gereja GKPI Dolo Sanggul, Resort Dolo Sanggul. Pangonopon Ruas Namoding, di hari Selasa 10 Februari 2026, Nunga Jumolo Marujungolu, Inang Situa Ruliana Sialoho, umur 67 tahun, Sian Uik Pitu, NRJ 2 Sia Opat, di Batama Mangapuli, Amang Saud Manutun Hasiahaan, Doho Sude keluarga na tinarikonna. Pitu Peliat Tujolo. A. Sadarion Minggu 15 Februari 2026, Pasaha Peliat Tujolo Dohita, di bagasan amplop duk sipul jamita. Songotarda molateni rohata, di bakubasyon ni Amang almarhum, Situa Jonggi Panangian Hariaja, Sian Wik 20 Sada, Naselaun di Huriaon, Pilia Sada A, Sada B Dohot Paduahon, Tapasaha Ma Adorang Sojamita, pilihan di bagasan amplop, Tapasaha Ma Dung Sipul Jamita, Tapasahat Ma di bagasan Las Niroha. B. Hari Minggu 22 Februari 2026 Naneng Ro, Pasaha Pilihan Tujulo Dohita, di bagasan amplop, Songotada Mauliate ni Rohata, di Pakabasion ni Amang, Situa Lindung Nainggolan, Sian Uik Jayanti, Nasalayon di Huriaon, Nang pensiun Manang Purda Bakti, Sian Hapar Haladoon, Pilih Sada A Sada B Dohot Paduahon, Tapasahat Adorang Sujamita, Pilih di bagasan amplop, Tapasahat Duksipul Jamita, Tapasahat Matong di bagasan Las Niroha. Walu Pangapulion di Parhalado, di hari Jumat 20 Februari 2026 pukul 20 WIB, Dung Sidung Sermon di Patupado Pangapulion Parhalado tu keluarga almarhum Amang Situa Jonggi Panangian Hariaja, Inang Ridang Nopina Panjaitan, Dohot tu keluarga Calo Situa Parben GHM Marpaung, Inang Maria Magdalena Si Majuntak, Maringana di gedung sekolah minggu lantai 2, dipanggil tu sudah Perhalado, Asaria Madohoti Ulauni, Romawi Tolu, Koinonia Pelayanan Persekutuan, Naparjolo Bonataon NHKBP, Sadarion Minggu 15 Februari 2026, di Patupado Pertangyangan Bonataon NHKBP Tangerang Kota, Maringanan di gedung Sopo Saroha, Mamuka pukul 10 Toluib, Niluhon ni Amang Padita, Sardono Siburian. 2. Pendalaman Alkitab Gabungan Seksi Remaja Dohot Naposobulung, di hari Sabtu 21 Februari 2026, di Patupado Pendalaman Alkitab Gabungan Kategorial Remaja Dohot Naposobulung, dimulai pukul 10 siawib, Maringana di gedung sekolah minggu lantai 2. Retama sudah remaja Dohot Naposobulung HKB Tangerang Kota, Lahmat Dohoti Ulauni.
Romawi opat, marturia pelayanan kesaksian. Sada seksi musik di hari Minggu 22 Februari 2026. Seksi musik patupahon pertangyangan bona tahun niluon ni Amang Pandita Sardono Siburian maringana di Sopo Saroha masuk pukul 10 toluip pinangido matusude anggota seksi musik Asamad Dohoti Ulaune Romawi opat diakonia pelayanan kasih. Sada pembelajaran agama Kristen hari Sabtu 21 Februari 2026 buhaan ni Huriatama marhite seksi pendidikan marguru agama Kristen tahun ajaran 2025-2026 di Gerejaon jadwal marsajar taidama di warta digital naung disagihon di grup WA Ganup Week 2 ucapan selamat dan doa full timer Valhado do sure ruas pasahaton a selamat ulang tahun hari tutubu tu 75 halak ruas doho selamat ulang tahun pardonga saripeon tu 14 keluarga hatanya di Batamat dok sadilehom ma tuho si subur roham jala di pasaut nasa sakami Psalm 20 ayat 5 B tu sude ruas namar sahid sadilehot Tuhan magogo dohot hahi pason hatani tuhata madok sayhoma pamalumau ali Jahoba satung malum hilala sayhoma mangurupiau astung dapo pangurupio nau ai hodo puji-pujiakku Yeremia 10 itu ayat 14 songoni matiting di mingguta sadarion dia katiting naso di cahahon naeng tajahama di buku acara digital nong sahat tu grup week Ganup Week molo adong akal hurang takas di panratono do di pajahau di titingon tapatakas matu parhalalu ni utabe manang tu sekretariat ni Huriata di tiki jam kerja saya di pasu-pasu Tuhan tama pakobasion di Huriata jala di pasu-pasu nang parhalado do ruas laho patupahon aka ulau na denggad di Huriaon besangap di guar ni Tuhatta horas Taudutima marende mahita siang buku ende nomor 581 ayat 1 dohot udutna oh tapi makor kita sarapim
mengangkat pujian, karena Dialah Tuhan. Hanya Dia Tuhan, Dia bertata di atas semesta. Biarlah ciptaannya mengangkat pujian, karena Dialah Tuhan. Biarlah ciptaannya mengangkat pujian. Marendi mahita buku ini nomor 508 sada ayat sada dot udutna los tapasat ma peleata sada A sada B dohot pelean 2. Berkaning holongna dan
Sada. Damini dewatana sumurung sian saluhut naroha imam mangaramuti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita amang dotinang. Hatani debata si hangulu honota di Minggu Estomihi Minggu Tasadarion sian Evangelium Lukas bidu sia mamuka sian ayat 28 satu ayat 36 ujahama di tonga-tonga tak. Arga walu ari dung salpu hata ordeng ditogi humasi Petrus si Johannes dohot si Jakobus nakok tudolok martangiang. Jadi ujuna martangiang ibana mibar ma rupani buhina jala marlinang-linang ma para bitonna. Maka taima dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia. Marhasangapod do nasida idaun. Akka na humatahon ujung nilakana si pasidungonna di Yerusalem. Terpudum do anggo si Petrus dohot akka dongan alai dungdungo nasida gabe di ida ma hasangapon nai nang halak na duai jongjong di labungna. Jala martahi sirang nasida sian ibana di nasi Petrus ma madok Yesus. O guru dinggenai dison. Hupauli hami ma sopo-sopo tulu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Swadong di boto na nidok nai. Madok songoni do ibana Roma obusada mangalinggu minasida. Gabi hatahutam manasida lahobongot tu bagasan obuni. Jadi makuling ma sada suara sian obuni madok. Odo anakku natar pilii. Tangiho kamu ma ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Yesus nama dapot nasida disi. Laos mauhum do nasida. Dang dipaboton nani danai tu agi ise anggo diaka ari i. Ido sahak ni hata ni tu hatta. Hurian itu hatta amang do tinang tema ni mingguta ditikion sian Lukasia 20 ayat 36 marsangap Yesus di atas dulu. Molo ditaringo tu hasangapon ni debata manang hasangapon ni Yesus adu nebui patorangota. Surah majo
Adong maduk kumanang geleng ta, ado lapatan ni debata na marsangap. Manang ado lapatan na Yesus marsangap di atas ni duluk. Anggwak kapadohan na singi, isarani debata na suhatudusan manang debata pargugu, Yesus na marwaso, murado patorangon nun. Murado patorangot ta. Mululuk debata na marwaso manang Yesus na marwaso. Marwaso di bana. Boydo menak galubang, dot alugu na gugu, di bana. Sa guru di bana do sudi. Molo disukun, Yesus parholong, Yesus na burju budo tapat orangon. Memang parholong di bana, di leo di bana dirina, sumiahok kita. Di pamalui mana do akan namar sahid, di pahihi do akan ang mate. Ima hatari dan ni haguguonna, Yesus na marwaso, Yesus parholong manang Yesus na burju. Allah memang macam do itu hita. Itu sangat dekat dengan kita, sehingga kita bisa menguraikannya. Yesus Maha Kasih, Yesus Maha Baik. Itu berkaitan dengan kenyamanan kita. Kita gampang mengingatnya dan menangkap pesannya serta menjelaskannya. Allah yang mulu disukun, ama patorangot ta taringot Yesus na marsangapon. Kamang do tinang sian Lukas sion setrupuk jami tau dirubi do hitam. Di dia manang ado lapatan ni Yesus na marsangabi. Na parjolo sian ayat 20 siya berengot tama siya ni asa hasangapon ni Kristusi ido mangalehon asing rohado dame na sumurong dilita. Karena kemuliaannya lah menghadirkan kasih karunia dan damai sejahtera bagi kita. Di ayat 20 siya songonon. Ketika ia sedang berdoa, rupa wajahnya berubah dan pakaiannya menjadi putih berkilau-kilauan. Tongon namar tangyangi bana mibar mabuhina. Jalamar linang-linang ma para bitona. Ada perubahan wajah yang tidak biasa. Ada perubahan yang memancar dari dalam diri Kristus. Yang sangat berkilauan, bersinar. Sangat terang. Songoninang pardopahanna, songoninang sian abikna dari seluruh tubuhnya. Gariada di dok Paus Benedictus Saplonom songonon. Ketika Yesus berdoa, Yesus mengalami perubahan wajah dan perubahan dengan pakaiannya menjadi sangat putih berkilau. Bahkan belum ada alat pemutih atau tukang pemutih di dunia ini yang bisa membuat sinar putih berkilauan seperti yang terjadi pada Yesus. Aku susah suku nama kenang ama merek ni skincare nomor ga. Naboy mabesen na birong gabi botar. Asli na nabirong do natay, alilan skincare on budu ira botar iyan. Botar yan, ala ni may kabokan, rupa ni, pasti ada. Bebe si bata tarsongkok do. Ay nabi noto yan, ito ani birong do. Alay, muba ma ala ni skincare on, taba mamusen waeng ado warna, MUA ado warna. Muaya, MUA disingkatkan. Najago mamules rupa ni, tung semua dia pepenganti buru-buru birong na, buru gabi botar. Jalalas gabi doh penganti bawi gabi botar. Au tiki bangulian tiki marpes dan yang di mekapi lodang ulau. Alana wilala heraso masuk do mekapi alana birong doau. Gabi hingok na ditama bungai, isi parsat tradison. Akan namar joget-joget ditambungai kena merede. Ayah lagi bisa berbeda gitu. Narupani. Dan oleh bu ini di botar do gede-gede di botar atau kan? Mana sih pas terpasti boh tuh karena masa itu bunga kan? Jadi di yang disuruh ikutlah di bedaya mang pendeta na parmuan adang pola ni kulo. Terbayak pun dari tama bunga itu tungsungnian dong ngal neraku rupani. Toy ni halas sama namar birongo di bakang.
Ada nang pebirong udah manis untuk kunak kuamun dia. Apalah yang paling hebat, mulu sukunak yang pasti ada. Jala mulu tadok ama lepu LED yang nabaling mabain silau yang sangat berkilau. Mabesi malolong biasa pecik mamereng. Sinar kilauan yang terpancar dari Kristus melebihi itu semua. Lu bisa nih. Alani do gebelongan sisiani. Dak jadi mereng nasi dia semua nih. Mereka kagum. Ima pa itu dua nasangapon. Alai memang anggota riok tu wajah yang berubah, berkilau, bersinar. Dan mulai Yesus nah yang mengalami. Ternyata juga Musa pernah mengalami. Jadi di surat tu di buku 2 Musa tu lupati dalam Keluaran 34. Hado si Musa dukono 40 hari 40 borngi di mana di atas di dulu Sinai maka tata itu di bata berdua-dua di situ langsung dilihat di bata patik na 10 dung tua si Musa sian segijeng di dulu ki marsinodang mabuhina wajahnya bersinar berkilau-kilau sampai tersonggok do si Joshua si Harun nang songoniak kabang sui hebat nih si Musa, itu dikupi si Musa man. Lalu Musa memakai selubung menutupi mukanya. Alanya. Molo gebita do. Kalau Yesus yang berubah wajah dan menjadi berkilau, itu menjadi tanda kemuliaannya. Berarti juga Musa itu mulia. Sarupa doa HP hasangapon di si Musa doa sangapon di Yesus. Imannya donot tak? Ternyata tidak. Molo masa itu si Musa songoni marsinod dang buhina dung 40 hari 40 borngen rap do de batamak kata tai anggo sinar anggo mibar ni buhinai perubahan wajah itu sinar kemuliaan itu bukan dari dalam diri Musa alai nasihat de bata doi bahasa Indonesia na tertular memantul ebakona do molo lelengi bajonok di api bebelas doka, las do pamatangon. Ata molo liling iba pas di julunia se ngali do ngali nang pardopakat nang pamatang taon. Kira songoni mana masa tu si Musa? Karena terlalu intens selama 40 hari 40 malam bercakap-cakap dengan Allah. Sodang hasangapun ni dibata wibawa keilahian itu, cahaya kemuliaan Allah itu terpantul kepada Musa. Alani do dung tua tibana. Alekor diboto si Musa do mago do namanya juga sementara dan itu bukan berasal dari dalam diri Musa. Sinar kemuliaan itu tidak berasal dari dalam diri Musa, tapi memantul dari Allah. Dan sifatnya sementara dan akan hilang. Hidup baik dipakai si Musa si lubung. Diukupi bana bubuhinai. Asa unang diboto hala Israel. Nabui mago do. Sodang hasangapuni. Itu di 2 Korintus tulis 10 songonon. Sinar kemuliaan Allah yang ada pada Musa hanya sementara, sebentar juga hilang. Dakuti rohami besi Musa nama kukupi buhina asa unang diida halak Israel ujung ni buhina na olo salpui. Itu bisa hilang. Alai marasing doang go Yesus. Sinodang nai, sodang ni hasangapon nai, dang rosiat duru. Tetapi dari dalam. Dan sifatnya kekal, abadi, bukan sementara. Ala ibana do debata. Karena dia adalah Tuhan. Maka sinar kemuliaan itu terpancar dari dalam dirinya. Jadi dia mau boto tanaman otongi. Dari mana bahwa kita tahu kilauan hasangapon. Sinar kemuliaan itu adalah kekal. Tengok mak. Dan mula kita siap garizon. Ada orang semula kalau tajalo. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan, dia batamaho. Di sodakot Tuhan dia batama buhina, Tuho. Jala diliho matu asini roha. Di dopakot Tuhan dia batama buhina tuh. Jala di pasar hodamena tutodim. Manotong doha sangapon ni Tuhatai. Jala ido mangalehod dihita asini roha doho dame.
Allah berkenan menghadapkan wajahnya yang mulia itu kepada kita. Supaya kita beroleh kasih karunia. Allah berkenan menghadapkan wajahnya kepada kita. Supaya kita beroleh damai sejahtera. Supaya kita beroleh berkat. Karena Tuhan tahu bahwa perjalanan hidup kita di dunia ini tidak mudah. Gelap dan pekat. Kita bisa jatuh. Kita bisa tersesat. Kita bisa tersandung. Idori pado pakum mabuhinai. Asa tiur. Si malolongta. Tiur pikirata. Tiur nang rohata. Dapota dame nang asini roha. Ala di boto tuhate do. Nagali do hita. Pikiran kita bisa kacau. Boy do pojot. Ala di nguluon. Ala ni akapar karijuam ma. Ala ni naswadong sibainod ma. Deba ala ni akka ianakom ma. Deba ala ni akka parumainom ma manang ala ni akka helaum ma rupani. Gabisi pikiran. Deba ala ni akka amata manang inata. Gudam. Nama bepikiran tay pojot. Nang rohatay songona sosa di bagas. Alai sodang hasakapun itu hatai. Di padok pakon. Ima pasu-pasu natazalo. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Alanina berjuluk mulai didok di son. Yesus na marsanga Yesus di atas induluk. Sien hasanga pun naido. Dapotan asini roha hita. Asini roha nama notong. Dame nama notong. Asabu ita dalani ngulutom. Do tiur. Itu baik di ayat 30 di bahasa Indonesia tak kasih songonon. Ketika ketiga murid itu melihat Yesus dalam kemuliaannya, melihat sinar kemuliaan itu memancar dari Yesus, mereka begitu bahagia. Kita garis bawahi, mereka begitu bahagia. Bahasa pola hodol honon. Naking di ayat 20 wali didok songonon. Arga walu ari dung salku. Setelah 8 hari berlalu, dung dijami tahun hataudeng. Supaya kita lihat teks sebelumnya, ayat 22 sampai 27. Ternyata ada orang sonakut nasida tu dulu ki. Di pabuah Yesus doh tu nasida, tuak kasesian. Oh mana neng masa tu ayat Yesus, oh doh di pabuah Yesus. Hujara madita ayat 22. Bidusi ayat 22. Ia anak nijolmai ikon gudang 2 tahun nona. Anak nijol malapatan na Yesus deh. Ikon gudang 2 tahun nona. Bolok kononnya kapanunggane. Situan malim. Do si motor surat ibana. Dungi pusaun na do. Jala mula mengulu do di hari patuluhan. Yesus memberitahukan penderitaannya. Apa yang dia akan alami. Yesus akan menanggung banyak penderitaan. Ditolak oleh tua-tua, imam kepala dan ahli Taurat. Lalu dibunuh dan dibangkitkan pada hari yang ketiga. Aisyana sotar songkok mebigi. Ya pastilah. Murid-murid tergoncang imannya mendengar ini. Karena selama ini yang mereka tahu dan mereka kenal dan mereka lihat sendiri. Yesus itu ibarat Superman. Bahkan lebih dari Superman. Gudang dunabu di batu Yesus. Melakukan tanda-tanda mujizat. Dan hal-hal yang luar biasa. Yang sama sekali belum pernah dilakukan oleh nabi apapun. Bagi mereka itu Yesus sangat top. Apa di pabu Yesus masuk ini? Ikut tak pun nama anak nijolmai. Pasahatonna asa dipusa, disalibkan, disiksa dan mati di kayu salib. Siapa yang tidak terkejut? Goncang iman mereka. Maka kata Yesus selanjutnya, barang siapa yang mau mengikut aku harus menyangkal diri dan memikul salib. Selama ini mereka begitu kagum kepada Yesus, saat itu runtuh, semua runtuh. Buhana manasik nami kono do suku-suku nasida. Iman mereka tergoncang dan goyah. Tabayako maju akena. Kalau bagi kita, contoh ya bagi anak-anak misalnya atau bagi istri. Kalau suami kita itu superhero bagi kita. Alanya taduk superhero. Pergi kerja pagi pulang malam. Kerja keras untuk keluarga. Gudang dunabui dibain.
Dia menjadi pahlawan dalam rumah tangga kita. Dan yang kita tahu dia itu begitu baik, berjuang, apapun akan dia kerjakan demi keluarga. Kagum bukan? Ya pasti. Ale Roma mate duduk masih ada kitua tuhita, tuhamu ake akka inanami. Dan juga kepada keluarga, ma, anggau mati namawin. Beh, pas apa? Ayo beda, ngasong nasi kuilalan wain. Dan terbaik nabi memula manangain na. Bawa pek kilalamu. Bagaimana perasaan kita mendengar itu? Roboh seketika. Bebuhana mengami. Buhana mami pak. Pasti itulah pertanyaan. Bagaimana dengan keluarga kita ini? Pasti itu. Sungunima nadi hilalan yang kasih siani. Selama 8 hari iman mereka digoncang dengan pemberitaan penderitaan Yesus itu. Alaidung di idana sida Yesus namar sangapi. Setelah mereka melihat sinar kemuliaan Kristus itu, mereka menjadi bahagia. Idonak king daya tulu tuli. Begitu berbahagia. Dari iman yang tergoncang dan tergoyah berubah. Maka itulah saya katakan tadi bahwa kemuliaan Kristus itu memberikan damai sejahtera, memberikan pengharapan kepada kita bahwa hari esok lebih baik dari hari ini. Yesus tidak kalah. Yesus tidak kalah. Sekalipun harus diserahkan dan disiksa serta disalib. Karena memang dengan cara seperti itulah dia memberikan kemenangan bagi kita. Amin. Dengan cara seperti itulah. Anggo di rohani sisiani betalu nama HP jagoan nami rohana. Nah buahnya itu mana dulu. Talu nama HP. Siang nemia kisah di musim hutonan rohani itu. Alai pak dia nasi demah Yesus namar sangi bah mulai hati mah Tuhan. Odo HP nani do. Alai nang dia tu sini do pe. Mereka belum mengerti sama sekali. Ido duduk dia tulu ikan so adong di botona nani do nai. Mereka belum mengerti setiap peristiwa itu. Imana parjolo. Na padua nak kamang do tinang sia terpukon. Di kuare do terpukon peristiwa transfigurasi Yesus. Wajah Yesus yang berubah. Peristiwa transfigurasi Yesus menegaskan bahwa Yesus adalah anak Allah yang datang ke dunia untuk membawa keselamatan. Hasangaponna diduluki neng pabuah tuhita. Ibana do anak ni debata. Nama buan haluaon tu portibion. Dia 35 di dok songono. Tiba-tiba terdengarlah suara dari dalam awan berkata, inilah anakku yang kupilih, dengarkanlah dia. Terbegema suara sian obuni. Jadi mulai do awan manang obun, ini adalah tanda epipania, tanda kehadiran Tuhan di padan Narubi. Api, awan dan angin. Ini tanda fenomena alam bahwa tanda Tuhan itu hadir. Tengok masih Musa kan, tiki di dulu Horeb. Na marnala-nala api di raba-rabai, tapi tidak terbakar, tidak hangus. Tuhan berbicara dari dalamnya. Tuisi do hasatan ni hatau. Odo anak nahu pilih halomuan ni rohaku. Tuisi do hatau. Tangyo kamu may bana. Tuisi do di debata hatau. Odo anak nahu pilih. Ala adong tulu hati ay disi. Adong Yesus, adong si Elia, adong si Musa. Alai diurupi do hita mengetusi dayak tulu pronomi. Tuisi mandi dok katai. Jadi dung makuling suarai sesada Yesus nama dapat nasida disi. Ternyata ungkapan pernyataan ini ditujukan pada Yesus. Sehingga Yesuslah anak Allah. Yesus itu anak ni debata. Dan si Elia. Dan si Musa. Nang peropani anggo di badan Narubi jala di hala Israel jolma natar barita bahwa Musa dan Elia tokoh yang sangat besar. Ido anggo si Musa do si Elia. Ala memang si Musa pe hado song nodok penaking di bonana, hado mi berbuhina. Hado terida sodang ni hasang apot di bata marhite bana. Alai dang dukya di dok debata tu si Musa. Hodo anak na waholongi.
Sekalipun Musa melakukan banyak mujizat, memimpin bangsa Israel keluar dari Mesir, dan Musa menerima hukum Tuhan di Gunung Sinai, tapi Musa tidak pernah disebut sebagai juru selamat. Songon itu nang si Elia. Siapa yang tidak kenal dengan Elia? Nabi yang begitu luar biasa, prestasinya luar biasa. 450 halak, nabi-nabi nawar nisi Isabel, Nabi Baal, bertanding di Bukit Hermon waktu itu. Imasa Roudan, ala nunga surakos si Elia. Na sujadi Roudan tulus atau ngata tahun lilingna di Israel. Rosi Sebel, dang tohoi di Jusi Sebel akadatuna kapan urang na sudi. Mertading mana si dia di sini. 450 mangalu saya. Isi do monang do si Elia. Kalau martangin do si Elia itu di bata Roudan. Hebat. Alilat jadi do debata anggosi Elia anak najala ima gabe hasudungan ni rohana jala si Elia gabe si balua. Dakya di doke. Hanya Kristus lah. Jalak kamang lo tinang pardohanon, inilah anak yang kukasih. Ini bukan pertama kali. Editik kita didi pe Yesus di air Jordan, na didi si Johannes. Dung keluar di bana sian baga saya dung nakuk di bana sian aki mijurma tod di bata di baga sepidung darapati terbegi suara saya gejang mandok odo anak nahuha holongi kepadanya lah aku berkenan. Asa ditik kinapat di dioni molo di dok debata songoni memang itu menjadi persiapan awal dari pelayanan Yesus. Edung terdiri pe bana asa dibuka mengajari marjamita pato-pato tedah halongangan. Dung pe terdidi. Jadi dung pe didok debata inilah anakku yang kukasihi. Kepadanya lah aku berkenan. Allah berkenan memberikan tugas yang begitu besar dan berat kepada Kristus. Menghadirkan kerajaan Allah di tengah dunia ini. Hidup bayi mengula Yesus. Jala didok muse dison. Dalam waktu yang berbeda. Dung dijami tahu Yesus ikom marsi tahu nong di barang naking na patorong dia 22. Romuse debata odo anak nahu piliti. Tangyo kamu mai ba ibana. Allah berbicara lagi. Apa maksudnya? Ketika Yesus akan memasuki penderitaannya di Yerusalem, disiksa, ditangkap, disalib, Allah berbicara, inilah anak yang kupilih. Oh, ternyata memang dialah anak Allah yang dipilih untuk menuntaskan tugas yang begitu besar sampai di kayu salib. Yesus akan memasuki puncak pelayanannya di kayu salib. Kalau kita bikin bahasa karir, memasuki puncak karirnya, Allah memproklamirkan odo anak nahubiliti. Dia yang kupilih untuk menyelamatkan dunia melalui kematiannya dari dosa. Siani matarida, sehebat-hebatnya Musa dan Elia dalam perjanjian lama tidak terbandingkan dengan Kristus. Musa pemimpin karismatis, yes. Membawa Israel keluar dari Mesir, yes. Tapi Musa bukan juru selamat. Elia pun juga demikian. Ido bain odo anak nahubiliti. Anak. Tu Yesus doba padohani. Supaya kita percaya 100% bahwa Kristus adalah anak Allah. Asapos rohani sisian natului. Odo habibana. Odo habi mesiasi. Nabi nilit di debata. Mulai mana sida mangatusi. Nang tuhita pe di dokod deh. Odo anak nahu piliti. Asa porsiado hita. Dialah Mesias dari Allah. Yang telah dijanjikan dari sejak dahulu kala. Bagi orang-orang Israel. Yang akan menyelamatkan mereka dari dosa. Odo ibana nahu piliti. Oh ma Mesiasi. Ido na neng dongonona. Jadi dulu di Mesias sonon. Tangi kamu mai ibana. Ini perintah. Dengarkanlah dia. Siapa yang akan kita dengar? Siapa yang harus kita dengar? Dia adalah Yesus, sang firman yang hidup. Alang ko dia halak jauh dia kamang do tinang. Dia halak jauh di mangatui sesongonon. Molo patiti saya jok di kalakikan patit ni si Musa. Taurat itu sering disebut dengan hukum Musa. Hukum Musa do. Patit ni si Musa. Ay duduk si Musa do songonon. Seninna do lupane. Jadi di anggodia laki saya diri poa laki do. Si Musa harorwan ni patikon. Ala si Musa do mangajari.
Tu nasida patiki. Si Musa do pasatop patiki tu nasida. Jala si Musa do mana guna-guna sida asa mangulu nasida hobar to patik ni debata. Jadi hidup baik di gore nasida patik ni si Musa. Herasia si Musa maharoro ni patik kon hape daom. Siya debata do. Hola perhitian na do si Musa. Pasahat do tu bangsa. Songoni nang silia, songo panurirang. Hatani debata do na pinasakna. Hola perhitian do silia songo panurirang. Alai anggo Kristusi hatana do na pinasahana. Dan perhatian ibana. Apa yang disampaikan adalah Injil firman Allah. Dia bukan sekedar perantara. Setiap kata yang keluar dari mulutnya adalah kebenaran. Bukan benar, kebenaran. Berarti sifatnya mutlak dan absolut. Hidup badidok tangi honi bana. Tangi kamu mai bana. Dan didok tangi masih Musa. Dan didok tangi masih Elia. Tangi kamu mai ibana. Karena perkataan Kristus itu benar dan kebenaran. Asata tangihon hatan itu hati. Supaya kita percaya, mempercayai dia 100%, tidak ada yang keliru. Dan semua yang diperkatakan oleh Kristus itu akan digenapi. Sebab janjinya adalah ya dan amin. Akan digenapi. Hidup tangi kamu mai bana. Sudah akan napi nasahat ni si Musa di badan Narobi. Sudah napi nasahat ni si Elia di badan Narobi. Kegenapannya ada pada Kristus. Kristus do haguguk ni patiki. Do haguguk ni akapanurirangon. Napi nasahat ni akapanuriran. Bagi dia lah kegenapannya. Ido balik tangi humay bana. Ido debata. Naparpudi sahalima kamang do tinang. Peristiwa transfigurasi mengajar kita untuk tidak terlena, unang terlalak di Portibio, di Haulion di Portibio. Tetapi kita harus ikut meneladani Kristus. Dung dibereng si Jakobus, si Petrus, si Yohanes, nama saya. Atai di dok nakin dek tului, guru. Beno nami matulu sopo di son. Saya ada di Ho, saya ada di si Elia, saya ada di si Musa. Nah so dulu itu si ada yang bohami di luar PHM jaga. Nah so dok. Rupanya nggak nak kirohana kan bahagia teratotong ala yang di Matius di Markus ada di Yesus beta matua mahita tutoru dan memang pada pasal selanjutnya ayat 37 di dok songonon dukun diturputon torangnya arinai tua menersida dulu ki berarti mereka tidak menetap di sana ido ubaina siat turpukon di dok unang terlalap kita di Haulion di Portibion. Karena memang kan kita sering terlena dengan keindahan dunia ini. Sering kita terlena. Sering terlena di zona aman dan nyaman kita. Ay somma Tuhan. Itu besa pedo ubay kama sopo-sopo. Neng di sido mian lapatan na. Aso nang nakko besili itu surgo. Aso nang lawa besi Musa itu surgo. Unang betuat tita tutoro. Isom may ita buyan do ison. Itu neng si Petrus do si Yohanes Jakobus. Alai di Yesus daun, kutua tutoro. Songot jami tata minggu nasal pude harus keluar, harus pergi. Jadi unang terlalap tidak ada budina di gereja. Nalek kodok songonon. Tidak cukup kita hanya mengalami sama seperti Petrus, Yakobus dan Yohanes, mengalami peristiwa transfigurasi itu, tetapi kita juga harus menyatakan transfigurasi itu dalam ketransformasian kita. Ngulu nadipai baru. Turun. Aika godang dohalak songonon. Tebuhin nak nomor minggu bah. Tebuhin. Basa tebuhin jamitai. Lalap kita di sini. Dang boy. Tidak cukup hanya sampai. Tidak cukup hanya di atas gunung itu. Harus turun. Dang cukup Holanda tebu-tebu membagi jamita. Manang dana cukup oleh tabu-tabu memberikan kesaksian. Berarti kina menjadi WLO ni mana dia? Worship liderok kan? Songoni nama tu. Tabu yan. Terlalap ibana di sini. Ada dong mulai segereja. Apa yang terjadi? Marsiajar kita setur pukon. Tua siendologi masuk ke dalam realitas. Ya memang hidup kita harus berjalan.
godang neko sipatu pota. Banyak yang harus kita kerjakan. Di ayat di 2 Korintus tulu ayat 10 lu adidok songonon. Dan kita semua mencerminkan kemuliaan Tuhan dengan muka yang tidak terselubung. Kalau kita sudah melihat kemuliaan Tuhan itu, dan kita sudah menerima kemuliaan Tuhan itu, dengan Tuhan menghadapkan wajahnya kepada kita, maka kita harus mencerminkan kemuliaan Tuhan itu. Warna mai cerminate, taboto udah lapatan cermikan. Sudiru itu nak rotu gari kocolo markaca. Ya hubereng kecantikanmu luar biasa no, apalagi nak kami son. Sudiru itu markaca saja bukan asaboha. Mengapa kita harus bercermin? Karena dengan cermin menolong dan membantu kita untuk mengetahui sesuatu apa di dalam apa yang ada pada kita ini. Nah subuh kita bereng diurupi mahita marhiti-hiti sormeni. Ujung ni alani tapature mak gabi tapature. Nang pahapal hudu badakon manang listipodo para rahu batu belhu rupani kan manang kumisodo nomor selewera rupani gabi tapature mak asa uli. Maka kalau disebut kita semua mencerminkan kemuliaan Tuhan, maka kehadiran kita harus bisa menuntun orang kepada kebenaran, kepada kebaikan. Mulut tabereng adong nahurang, nasalah, karena kita adalah cerminan kemuliaan Tuhan. Bagi betaruli mana sida, marhiti-hiti panugunogota, marhiti-hiti babahenata, itulah cermin. Memberitahu sebuah kekurangan atau kelebihan yang ada pada kita juga cermin. Mululung taboto nahurang tabading gemma. Dangholan nahurang dita, dok na di do ngape. Marhiti-hiti, elek-elek, poda ng pangajarion ng sipasingot di bagasan holong ni roa. Ido asa patar, sodang hasangapon ni Kristusi. Amin martang yang mahita. Ali Jahuba di batama nami, puji hami Tuhan guarmu, maulihat tema di atam, nau mangalihon, gugu nang hay baru Tuhan. Hasanga pomido mangaliw di hami dami na sumurong pasu-pasu nang asini roha. Ala di botohodo Tuhan naruduk dodolan nami di portibion gudang hamaolon nang parukilon. Ala di sodangi hodo marhiti-hiti hasanga pomi tiurma roha pikirat si malolong nami dang lilu dang tertutup dang madawu hami. Alai mardalam mahami di lomoni roham. Sai ukap rohanami asa hutangi kami anak mi Tuhan Yesus. Allah hata hasit tongan baga-baga sude akan pinar bagami diguhi hodo di bagasan ibana. Asa totong radi ringgas mauas sami di hatam ido hanguluan nami. Ali Tuhan di batama nami. Tatak masuk di ruas ni huriam. Di hagabi petangarang kotong. Dumubi mendia karuas muna marsahit. Gomos supasahat kami tuho. Ape homat tangamu. Tu akadongan namion. Sindi melisa siahan. Amang poltak si ringo-ringo. Amang bong sutorang si regar. Inang Imelda Borumalau. Amang John Elibert si Tinjak. Inang Elsina Diana si Morangker. Amang Enrico Hiskia Tabunan, Dewi Sinurat, amang Kalber Saragi, Inang Lika Lestari Sitorus, nang disicika Miral Sibarani dot amang Muhasyahan. Paso-paso na sida, paso-paso nang aka proses pangubation, pos rohanami Tuhan. Molo di daw ni hodo aka manami na namin amarsaiti, taruli gugu, jalaha malumod do na sida. Paso-paso nang akaruasmu na di bagasa parukilon ng arsa ni roha ng hagaleon parguguin na sida mangadupi akan namasa di ngulun nang songon ni akaruasmu sudi akan napodjok di roha ng pikiran udang dosipata akan namasa na mabain marsak pos roha nami say tatak ma aka arsa ni roha ni ruasmi selehot to dim mga puli marguguyhon jala patiurhon roha na sida sudi maka monakon aka parukilon ng hangaluton na buy masa tutonga-tongana. Paso-paso akan na nila ni ruas muasi roham. Homa mangalehon parbuy na umuli jala na duminggan. Sikop sarihonom makanariko di ngulusigan no pare.
Jala sa yuka prohanami makamulatihon sudi akan nang hujalo hami. Mulia terma rohanami di pasu-pasum, dia karuas muna marulang tahun, di bagasa sa minggon, nang songoni di ulang tahun pardonga sarepeon. Sayhoma pujion nami di sudidinggan di basam. Tabahonomu umur nagajang, las ni roha nang hahipason. Nang songoni di tonga-tonga ni parsarepeon nasida serahu di bagasan holong ni roham, gabi rumah tangga sioloiho, guk dame nang las ni roha. Pasu-pasu nang aki anak komuda di bagasa parsikolahan, na mek nang namagudang, satu tangamu saluhuna, parbisui jala dongani nasida, unang luas marmara. Lumubi maakay anak kon nami sudi, na daw jala na holang siyak kami, hinurhon ni parsikola manang parkarejuan na pe, tuko mamanggonggomi nasida saluhuna. Ali Tuhan ama nami, pasu-pasu nang huriamon, parhaladum, dohot ruasmu, asa totong di bagasan, ulu-pulup nang las ni roha, dinalaho makubasi, laho pahebakon harazaumu marhiti-hiti huriam. Tong saha di homa daging doktor dinami, pasu-pasu nang panggonggomi nami, nang iduk ni huriam, manguluhon bangso nami nang manguluhon huriamon. Asa totong mardalado dinggan, di gudang ni akka perubahan, nang akka pergumulan-pergumulan di tonga-tonga ni bangso nami, tuhoma hupasat kami saluhna. Tong sahat di homa hami borhati mahami sian bagas jorom di bagasan las ni roha nang pos ni roha lumubitahe manguduti akka ulaw nong pinasaha me Tuhami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapasaha mapiliata mari di maita. Oh,
Hotatong ihutanaku, Jesus ipanguluan, tunasong talikonaku, wana paruhunan, siyang sasulidosaku, lahat siyang uhuli. Natotong hadiyarat, alapatos sali. Pagdidiri pangan, Tuhan sada sungguhan, napanagunaguaw, lunasonan sungguhan. Nabitan huhumatean, lahumakan talingin, asal masuk ang malian, tohap na poco na basa naman ulong-ulong nung sarili ang ulo ng lungsod mo hagod. Iyon ho ang simangalo, ngunit ako sa totoo. Sa inang inarohat, Jesus na pandibig, lalingon dyan inakat, pangaraw tuhagin. Atos masahas ako, inawamur matakin. Sa iyo pinarahat, Naulak po na isadam. Hotatong iutono, Jesus ipanguluan, Tunasong talikono, Mona siyang sasulidosaku, lahat siyang uhumi. Natotong hadiyarat, tatangyak kon mang pilihat tatu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo harorwan ni saluhu cili holehun nadinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu meja laramoti asa huparhasea kami pilihanun. Pati bulon na rajaon muli tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silihol-lihom mito kami. Asalam girgir kami mardok maulihat ituho.
Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasar honma damena tutodim. Amin.